Pau Thei kipan thei tai la lawm. Hello, Pau Thei. Kipan thei tai, live khah ta hang ei le. Live khah ta hang ei. Ai ve, ai ve. Hello, hello. Kiza hia? Kiza, kiza. Lungdam hang ei, lungdam hang ei, Pasian hehpihna tawh ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khat panpih to in ah, thusia lasia Malaysia hi ta leh a leitung mun tuamtuam ah na nasatna ahi zongin, kimat kihente kawmkal panin ah Pasian in hong tonpih to in, Zoom-te a i thei tengin ah maban zom thei zel, off day ngah lo ahi zongin ah, hun lem lote ngak kawm in ah ei a i thei teng na kipan to ni in ah, a masa in Lai Siangtho simna mun khat nei masa ning. Paunak a lian 4 a neu 23, na lungsim ngaihsutnate nuntakna nak hi a, na neihsa a manpha pen bangin na kep ding ahi hi. I simkhiat kammal Topa'n i tan ciat in a thupha hong piaksak ta hen. Amen. Amen. Na kipatna thu keiman ngen ning in a, tua khit ciangin ah, i siapa, Sia Tuangpi, amah le amah a omna mun ahi zong, a min ahi zongin ah, khua tui ahi zongin ah, ama i tulaitak nasep ahi zong, sangkah le sangkahna bang cih dan, meisetna, a huam thungetna, lasakna cihte ah paito ni in, thungetna kipatna ding ah keiman nei phot ning ei le. Aw, itna hehpihna tawh kidim kote nuntakna hong cingkem Topa, nangma nong itnate kicingin ah maw Topa, ni khat khit ni khat kote lungsim ngaihsutna gamtat kampaunate hi ta leh, aw, nangma deih banga maw Topa gamta thei lo mimawh mite hi mah ta se leng, nangman na salong pampai lo nong itna tawh tuni ciang dong nong kalsuanpih a nong lenkip man ka nuam uh hi Topa. Bek tham lo maw Topa, nangma min tawh tutkhopna, kikaihkhopna, online panin ah maw Topa, thu le la nangma hoihnate, kikupkhopnate ka neihnate uh ah nangman mabante zom thei kik zel dingin a hun phate nong pia, cidamna thuphate nong piak man ka nuam uh hi Topa. Hih bang hunte sungah maw Topa, nawngkai haksatna, thusia lasia buaina tuamtuamte om het lo in ah, online a kipan ahi zong, cidamnate a kipan ahi zong, khat le khat mukpau kampaunate, aw, a hoih lamin ah maw Topa, nangma minthanna vive ahi theihna ding le maw Topa, a zuk ko kha lamah maw Topa, zung thu khakna hi ta leh maw Topa, picin semsemna pian theihna ding, nangma Kha Siangtho nong tonpih ngiat ding ut in ah, a hun ka vai khempeuh nangma khut kawk mun sungah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam hang ei, mi kua, mi kua bang pha hang in ah, hih i Zoom-te Pasian in ah, den a i gen mah bangin ah, hong man takin ah, kei bang nasep tawh khat veivei kihel thei lo, khat veivei kihel thei cih dan hi. Ahi zongin ah, a i thei teng mah in, a Pu Khual hi zong, a Sia Thang te khawng ahi zong, a i thei teng mah in amau nana hih to tangtang in ah Pasian thu kikupna pen tawm hang tam hang ci hi zaw lo in ah, Pasian thu hong man taka hih banga kikupkhop theihna, kikhopna tomno i neih theih zelna pen Pasian hehpihna hi ci-in ah Pasian tungah a thakin lungdam thu ko hang. Hi in ah, a masa in ah siapa Dei cih mah bangin ah, a omna mun ahi zong, a min ahi zongin ah, a nasep ahi zong, ahih kei sangkahna ahi zong, amah lamtak pan kimeisetna mipite theih dingin ah a kilawm a sak bangbang pulakna hun tomno a pia hi phot ni ei le, Sia Thang. Sia Tuangpi maw? Sia Tuangpi. Tua pen kimeisetna mate. A masa in ah nakpi tak lungdam ei, kei ka hih leh bel Tuangpi maw. Ina, tulaitakin ah Bangalore ah M.Div a sin laitak hi ngei hi. Lam ahi leh bel Kawlpi a teng maw, khului ahi leh bel, a pianna ahi leh bel Tauleng hi ei ci, tua tomkim. Tua lo a tamzaw nong theihpih ding uh ah, ka pianna pu taktak ka nu sanggam ahi leh bel Sia Pau Khai maw, Sia Pau Khai. Tupa cin thei leu cin ciapteh lo maw. Dam ei. Aw, lungdam hang ei, Sia Pau Khai. Tauleng, Tauleng ci nak lo, Sia Pau Khai hi lian ahi ve, kei ka lungsim a om. Ei Zomi sungah i theih diak ah amah hi pah phot ahih ciangin. Ina Pasian in thupha hong pia hen la, sangkahna taleh cidamna lam hi taleh, inn lamah na nusiat nu le pate hi zong, sanggamte hi zong ina innkuanpihte a kipan a kuamah peuh Topa in ina cidamna hong piaksak hen la, mah bang daupaina hong piaksak ta hen. Ina tun a teci pang nuam, kal khat sung tawntung Pasian ompihna lasa nuam ahi zong ina ei lungsim a suak bangbang hun awng honna hisak phot ni le, ei mipi lamtak pan ahi zong, kuamah peuh, Pu Khual ahi zong, hiah Sia Thang No ahi zong ina thugenna thuzaksak dih khawng a om a le zong maw, i zum maikal lam kalsuan na dih tawh kisai thuzaksak na dih zong ina a om bangbang tua hun awng honna hisak phot ni. Lungdam ei, tuni hih banga mete, Nipi ni sun hun nuam taka i zat khit cianga mete Pasian ina, hih banga nitak hun hoih hun pha hong pia in maw. A diakdiakin tuni taka eite sungah hun hong piakhia taka Sia Tuangpi pen lungdam mahmah cih ama tungah lungdam ko masa hang. Mite danin mete, bangci dia kipawlna thupi hi dana i hih loh hangin mete a hun manphate Zomi kiuapna gupah mete Pasian hoihna a man hawm sawn ding ahih maninah, tua mahmah Sia Tuangpi tungah lungdam ko hang cih tua masa in pulak hang ei. Kal khat tungtawn Pasian hong kepna hanga hih banga mel a kimu thei, Pasian maipha zong khawm kik thei ding hi hang cih tua teng kei lam pan genna hi in ci ei, lungdam mahmah ei. Hello, hello, lasa nuam khawm hia? Cingpin, Cingpin la dong khat sasak ni ei, a ngah dia. Senpi dia. Senpi bel, senpi mah in cei kinging khol lo hi na a hiang, ka sak theih banga khat hong sa suk ning maw, hun a kai lo ta maw. Amen, amen. Lungdam lui. Kinging tawm lo kaih ciang a maw, ka ngahsa khat om a leng. Ken, nang hong kimuh nading a cih, san, tua pen hong san ning in maw, in zong kinging khol lo kaih ciang a, ka khiat le zong ka aw ngaihsak kon na a lamal, a lamal ngai in sakhawm ngeingai ni maw. Lungdam e. Nang lo in daina om kei, nang lo in nopna cing kei, nang lo in nuntak man nei kei. Nang a ding bang ka sem thei dia, nang a ding bang ka pia thei dia, ka kipat theihna ding nang hong hi in, nang hong kimuh nading. Neih le lam tang man kha zaw, min le zak tang deihhuai zaw. Nang sungah samna khempeuh kicing. Hoihna in heh ciang zo kei, siamna in lakkhia zo kei, ka kam ka aw zongin nang thu ngen in, nang hong ki-ukna ding. Ka aw tawh nang lasa in, ka kam tawh nang thu ngen in, ka nuntakna zongin nang na sem in, nang hong ki-ukna ding. Amen. Topa minthanna hi ta hen aw. Amen. Amen. Lungdam ei, lungdam ei. Na sia ei. A dang, a dang a om lai diam? Phatna la tomno khat hong sa ning ei. Amen, amen. Amen. Phat ding na kilawm. Pahtawi ding. Siangthote lam tosa in, min cei lo, na kilawm. Pahtawi ding. Siangthote lam tosa in, min cei lo, nangma lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. bang om lo hi Topa, nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Bang om lo Topa. Jesu a hoih pen Topa. Hello, Bang Thei. Thu lamdang thu lapa a hoih pen Topa. Hello, Bang Thei. Tangin a kong pia uh. Te om lamdang hi. A hoih pen Topa. Jesu lamdang thu lapa, lamdang thu lapa, peuhmah in, in ten to, lamdang, lamdang hi. A lian hi, bawlnate lamdang hi. Bawlnate lamdang hi. A lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo. A lut dan man kei, bangci dan hiam Pu Khual aw. Na lam pan a lut dan man kei ve aw. Man ta. Aw, man ta maw. A lut dan man kei ve aw, pai dan. Aw, hi maw. A kiza na. Za mai. Kiza mai sia. A lut dan man. Aw, pai dan khat man tawh. A aw pen a kineih luat ciang a bang, a ngeih luat ciang ahi tam maw, bang hang ahi tam maw, thei keng ei kibang. I dang ciang ngamla sak ni maw tawh. Siang zaw pian mai. In lasa nuam dang, teci pang nuam dang i om lai diam? A dang i om vat kei leh, ko innkuan nunglam diak, nungkum deuh khawngin, ka lawmnu Kawlgam pana ka sap, kuamah peuh zong nong theihpih uh hi na, Pasian tungah thungetna neihpih zel un kong cih pen tunah kiteng bek hi lo ta. Tanu mel hoih mahmah Pasian pia cidam taka hong neisak. Tua teci panna ya lawm le gual siate ahi zongin, a siamahte ahi zongin, note tung le Pasian tungah lungdam kohna nei nuam ung. Tua hin tun zong ihmu hi kei leh a nau ngiat zong hong lak gai di ka ci hin, a hiang ihmu inah, inn pualamah ihmu sak ung na, tua hong lak nawn dah vang inah, in a lungdam kohna, teci panna le lasakna ken zong khat hong nei ning inah. Siamman dena sanggam nu ci dan inah, siamman ci dan hi zaw lo inah, Pasian min i phat nop luat man i lungdamna i lahna hi zaw inah kuamah peuh inah, na omna pan inah nong na sakpih un ci inah hong zawn ing ei. Hoihna a fang lenna gen zaw hi lo, a muanhuai bel Topa. Hunte gik kei Kuama hun a kisia ngei kei. Leitung mai ngatin ama thu don kei zong, hong itna kip lai zen. Nau banga nong kepna lian lua e. Lungdamin Topa kong phat hi, na ziak lam tawh keima nung a kai a, gun gal ka ta. Haksatna kuampi gal khat dong a, na ciang khut in keima lam nong lak manin a bei thei lo. A thak itna tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Nisim ka nunna a kipan tu ciang dong, hong suk in an hong pia. Lungsim kha lau loin ka hanna dong au hi na liang ko tungah. Ka lungsim tawngah ka ngaihsut khempeuhte sit loin nong pia hi. Ka mailam ding nong gelsak khempeuh a sia om lo hoihna bek hi. Na ziak lam khut tawh keima nong makaih a, gun gal khat ta. Haksatna kuampi gal khat dong a, na ciang khut in keima lam dong lang manin a bei thei lo. A thak itna tawh kei nong it a, a bei thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Amen. Lungdam ei, lungdam ei. Pasian min phatna, teci phatna hi zaw, Pasian min phatna hi zaw inah, Pasian tate, Khristiante cih pen dena sanggam nung gen dan mah kiging bel kiging keng in cin a hiang hiah. Pu Khual inah nang dawng khat nong sa diam, lem diam a cih cianah, ei, lem ning ei ci ziau. Cih khawng pen Khristian tate dan taktak, tapidaw dan taktak hi zaw ei. Inah, Pasian in i lasaknate mimal kim khat ciat tan ciat dina thupha hong piaksak ta hen. Amen. Inah tunah a huam thungetna lamah pai nuam ih maninah a huam thungetna i neih ma inah a huam thungetna phawk ding, damlohna hi zong, inn vai lam gamvai ahi zonginah, damlo zawngkhalna thong khuavai khawng ahi zonginah, ei lungsim tekah phawk bang ahi zong, ahih kei leh kei ka nu ka pa teng phawksak deuh un cih khawng, khualam khawngah thusia lasia khawng a om deuh khawng, pulak nuam i om a leh tua hun awng honna themcik khat nei kik van ei le. A huam thungetna phawk ding deih diak a om hiam? Thungetna ahih leh mete, a diakdiak a maw, i Kawlgam hoihna ding mete, tua ciang ei mimal maw, i sepna i bawlna, cidamna i ngahna ding maw. A diakdiakin bel i Kawlgam mahmah nak takpi in thu ngetsak ni. Tua ciangin ah India a om ahi, tu laitak UN tawh kisai ahi zong, Thai a om UN tawh kisai ahi zong mete, Malaysia, UN ngak a i zong mete tuate a ding ina phawk ni la ei a diakdiak a tu laitak a gambel a kiom te a ding a maw UN card ngah lai lo te ngah ziahziah theihna ding mete. Tua ciang a i taka Sia Tuang Pu te le i taka Sia Khai mete, SK Khai te pawl sangkah, Lai Siangtho sangkah hi lai ciang a mete amaute a ding zong a maban te uh maw a zop to zawhzawh nading uh le mete, nidang ciang i Zomi sungah, ei mi sungah a nasia mahmah Pasian lapsang nading cih zong thungetna phawk ni cih tua ken tua teng pulak ngei le lungdam mahmah ei. Lungdam ei, lungdam ei. Ina Pu Khual i pulakna om sa mah bang ina gamvaite, ei mimal vaite, UN vaite in tulo ei mimal ngiat pan ina i phawk bangbang kha lamah i picin zawk semsem nang ahi zongin, a Zomite kipumkhat semsem zawk nang ahi zongin a mete i phawk bangbang nei ina a tawpna a zekai pen ci mai ni. Tua kei ka hi zong, a Pu Khual ahi zong, a kuamah peuh khat peuh ina thukhupna, thungetna khupna nei ina i vek ina tu ina huam thungetna i maihte hong ina ngen phangphang mai ni. Ei lam pan a senpi tek a le mawm pau khawng senpi lo pute khawng in zak di lem kei ve aw cih khoi le bel tua lamdang lo maw kitelsiam ni na, tua i kei na ka le i maihte hong ina thungetna khat nei khawm phengphang di ni. Halleluiah, halleluiah, lungdam ung ei. Halleluiah, Topa. Aw, ko mite, Aw, zom sungah Topa aw, tate aw, nangmah hoihna biakpiaknate sungah Topa nangmah aw, Topa aw, nangmah hoihnate langsak. Aw, Topa aw, tuni a aw, ka min khiat zo kuelate khempeuh a kipanin aw, a diakdiakin Topa ka Kawlgam sungah hi bangin Topa aw, kilemna aw, Kawlgam daihna teng khaite dingin Topa sangkahnate buah luna siamnate hong guasakin na, nidang ciangin Topa ka mipihte a dingun Topa aw, a sipite suah theihna dingun aw, sangkapnate maban Topa man hong guazawh kei ngiat. Topa, Topa, Singapore gam a om ahi. Aw, ka Zomite gam a Topa hi. Tuni zong sungah Ukraine Siannu le aw, taka Chinpite zong thupha piaksak ni Topa in. Tuni Topa zong tuamna gup sungah kihel thei lo, kikhawm thei lote, heknate, bawlnate, uah lo cinna, daupainate piak in. Aw, diakdiakin Topa aw, aw, UN ngak a om India gam, Thai gam ah, Malaysia gam ah, Topa UN ngak a om tampi tak a om te a dingin. Aw, Topa nangman thupha piaksak inla, UN ngah nai lo ten UN ngah piak pia inla. Aw, tu laitakin ka phawk khak lo, ka theih khak lo, zato inn sungah, hong inn sungah mi tampi tak om kha. Mate a dingin Topa ka Pasian aw, nangman hong piaksak inla. Dotna lo miten suahtakna ngah henla, dam lo miten damna ngah hen, cih mah bangin. Tuni a kipanin Topa thong sungah om ka Zomite suahtakna pia inla. Aw, tua bek tham loin, zato inn sungah om dam lo mite damna teng piaksak ngiat in. Tuni a kha nong tawh ding Sia Tuangpi muk le kam teng piaksak ngiat in. Tung lam Topa ka hun neih lai tawh nangmah khut siangtho sungah hong ap in tuni a nung Amaute lamsak lamphangte a thusia lasia buaina tuamtuamte om lo ina. Aw, khamangthang tampite nangmah kiang tunna, thanem mite in thathak a ngahna, dam lo mite in damna ngahna le kihencip mite in a suahtakna thuphate nangman hisak ngiat ta in. Bek tham lo sum zong pai zongah a zin a vak, sak le khang gam tuamtuam a om mite khempeuh in thu kong ngetsak uh hi Topa. Amaute lamsak lamkhangte a thusia lasia buaina tuamtuamte le galkap palik lauhuai migilo tuamtuamte khut sung pan na cing na kem inla, liamna bainate om het lo in cidam takin a sawm a tupna munte uh tung thei ina. Aw, nasep silbawlna pi hoih hoihte mu in, nasep hoihte mu ina, lawm le gual hoihte tawh kithuah kha in. Aw, nasep silbawlnate lawhcing in amau Topa mavang daupai in a sum nu sum pa tampi a lamzawhna nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Bek tham lo inn lamah ka nawsiat uh, Aw, u le nau sanggam, u le nau khuapi tuipite hi ta leh maw Topa, ka gam ka leitang mahmah uh zong nangmah a lamdang takin nang lawng inla maw Topa. Aw, kimat kihennate, kidona, thauvui thautangte le kimuhdahna, kihelsatna, kihazatnate bei siangin ah, kimat kihenna, kithahnate bei in ah, khat le khat itna tawh gam le minam adingin na hoih tampi a semkhia zo makai hoihte nangman pia ngiat ta in Topa. Nangmah a lamdang takin na vang le nang kilangsak inla, khat le khat khut khat tawikhiat khai bangin ah, itnate masuan in ah maw Topa, nangma thu sungah ka thute uh lawng khat bangin ah kalsuan in ah maw Topa, leitung mun tuam gam tuamte adingin ah ettehtak a cing le thupha ahi theih nang Kawlgam leitang mahmah nangman thupha hong pia ngiat ta in. Bek tham lo pilna sina om sangkah sang naupangte sak le khangah India hi ta leh maw Topa, amaute nuntaknate ah maw Topa, Kawlgam ahi zongin ah thusia lasia buaina tuamtuamte, sum le pai vai, cidamna vai hi ta leh maw Topa, lawm le gual tawh kizopnate a kipan nangman a nawngkaisak thei khanin kha gilote a kipan na cing na kepsak inla, amau pilsinnate ah pilna, cimna, theihtheihna, ciapteh siamnate hong guatsak ngiat ta in. Pilna in manphatnate theisiam in ah, pilna deihna lungsim takpi tawh pilna sin sangkah sang naupangte hong sak inla, amaute pilna cimnate hangin ah nangma minthanna le gamzaina, gam le minam adingin ah maw Topa, kilamthakna, kipuahphatnate, kipumkhatnate hong hisak semsem ta in. Bek tham lo UN vaite ah maw Topa, mimal khat ciat nuntakna, aw, UN lunggulh in ah maw Topa, haksatna tawh gam tuamtuam a mite khempeuh adingin thu kong ngetsak uh hi. Aw, kote nuntaknate ah maw Topa, kote hih theih om kei Topa. Nisim nuntaknate ah hi ta leh maw Topa, aw, nangman zum kong mang kongte ahi zongin ah maw Topa, thusia lasia om het lo in ah zum vaite nangma Kha Siangtho in ah lampite honsak inla, mimal kim khat ciat nuntaknate ah maw Topa, kote i lunggulhna om bangin ah maw Topa, ka tun theihna dingin ah nangman lampite honsak inla, tavuan la ngiat ta in. Aw, bek tham lo hih zumte ah maw Topa, nangma Kha Siangtho in ah nong makaih to zel a om mah bangin nang makaih inla, ko mimal kim khat ciat nuntaknate kha lam taksa lamah maw Topa, kipumkhatna, kisemsemna a khanna le maw Topa, kha lamah zungthuk kha in ah maw Topa, picin semsemna nong hihsak ding utin le, aw, a beisa hun a nong kithuahpihna sate hangin lungdam thu ko in ah, ka neih lai hunte khempeuh nangma khut kong mun uh sung apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. A huam thungetna i zawh khit ciangin ah, Siapa, Sia Tuangpi sam nuam ahih manin ah, i vekin ah i maite hong zihziah in ah, i khutte lamto in ah, Halleluiah sagih vei tawh Sia Tuangpi le hong zang ding Kha Siangtho a sam in ah khutte beng ziahziah. Halleluiah sagih vei ci-in ah, tua khit ciangin ah i khutte beng ziahziah, tua tawh Sia Tuangpi le Kha Siangtho a sam a muak hi pah ni. Ai le i man kim hiam? Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. Sia Tuangpi a deih tan tan hi ni. Kiza hia ka aw, kiza mate. Kiza, kiza. Okay. Hotspot tawh ka computer wifi om lo sang a, wifi om lo tak ciang a hin hotspot tawh kong zuai sawn hi na, lai khong senpi lo na mate om zekzek le zong gen ci-in thum masa nuam ing e. Hi na, tuni na nakpi takin a lungdam ing e, hih bangin a hun manpha Pasian in a eite hun manpha ngah khawmsak in a tuni in hih bangin a Pasian kammal kikupkhopna nidangin pen Facebook pen thu tuamtuam kikupna, Zoom khawng i zang a, ahi zong tun tak ciangin a Pasian thu mate, a nungta Pasian kammal lungngaih khopna le leitung kiu li a om, kiu li ci ciang toi lua in mate, leitung gam tampi tak in a Pasian thu lungngai khawm le khat le khat kihanthawn thei dingin a hih bangin a Pasian hun manpha hong piak man nakpi takin lungdam ing. Pu Khual a masa in a Pu Khual in a tuang cih tak ciangin a tu laitak bel sangah va om in, lem nuam kei leng zong lem lo cih theih mate. Ahi zongin a Pasian nasem dinga kipia hi tak cianga hin tua kong kikhopna ding hanga pawlpi a kikhop nitak pen cancel maw? In cinopna in tua bangin a hun tua dan mah khen ciatciat hin i mite i sate mah tawh zong hih bangin a Pasian min phat khawm thei ding, Pasian thu gen khawm thei ding, lungngai khawm thei ding cih pen kei bang ngaklah ngiat ing ei. Tuni takin a, USA panin a Sia Thang No, Mai Thang Mu kai nan lungdam ei Sia Thang No zong. Tua bek tham in a Malaysia pan hi ta leh sanggampa SK Khai Khai, Sia Khai Khai te ute hin mi thupi vive hi, gam nih gam thum gam li a kigawm khawm hi a ngei maw. Tuni tak pen gam li sitset Kawlgam pan zaw leng tam nga bang mate, tua teng bang tuni na Pasian thu ngai khawm thei nakpi tak lungdam ei. Tua pen masa ci ni hi. Dena kong kimeise sa teng bel Gen nawn kei ni mate, kimeisiatna lawmte cia kimeisiatna i cih bel gen gen leng tua tua piangthak om khol lo i te maw. Hi mai sang ina ai thei dan dan in gen ni. Tuni na Zoom ai mana ai thei teng na video hoih tak a hong ni na. Ina hun i ngah cian le ka ci tak ina hi hoih tak ma gen nuam ing maw. Ken ka ci tak sermon ken ka gen ciang a lawmte nang minute 15 na gen le bel nai khat ka sawt thei ang ci bawk in ai dong tu tung bel a tom thei pen pen ina mate hin gen sawm ni a hin. Lai Siangtho mah tawmtawm ina sut to ciat ciat nuam hang ci gen nuam hang. Tua hi na tua mai na ken thungen nang nei ning mate, thungen nang nei ning. Topa Pasian, tunin Topa na kammalte kikum khawm dingin a hun manpha hun kilawm ngahsak na in manin a na tungah nakpi takin a lungdam ko ung Pa. Nangman tunin na gen ding, ka gen ding uh na kammalte Kha Siangtho in nangman sathau nilhsak inla, hi tengah a za ngai sanggamte nu le pa kuamah ciat hi ta leh Topa aw, leitung panin a za ding a kuamah ciatte tungah a lamdang takin a zak ma le a zak khit a nuntakna uh, a Khristian nuntakna uh, nangma nungzuihna upna sungah a kalsuanna sung vuah aw, nang deih bangin a nungta na tate kim hisak inla, a zak uh leh Topa aw, za bek hi loin a nuntakpih kim ciat dingin mimal kim khat ciat Kha Siangtho in Topa nong ompih a, laite buaina nong kainate mihel lo taka nong tonpih nang uh dingin a Jesu Khrist min suangin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Pa, Topa leng lungkim huai mate. Halleluiah. Ma ci kemkem leng nuam sai ngei. Ina, tunina bang tulai khun luan zia tawh kizui ina bang gen nuam ka hiam cih leh, tulai leitung i et tak ciangin a leitung ina khangto semsem napi in ahi zongin a Pasian i upna pen kiam semsem. Pasian i muanna pen kiam semsem hi. Leitung pen nidang ina gol mahmah, gamlim a i et tak ciangin a mate, koici ding ci i lungkham hi. Ahi zong tun takteh leitung pen na khut tungah om ahi ve, na phone tungah tampi tak nang leitung control thei hi. IT, information technology hunah leitung pen bangci ding hia, neu semsem tawh kibang maw. Tua ziakin ah ci ni, i nuntakna pen Pasian tawh hoih tak ma i va kizop kei leh, hi in ah siatna tampi tak hong tun ding mate. Tulaitak bangin ah i social media tungte pen hoih takin i va zat siam kei leh, hih false information ci diam, tuate in ah i nuntakna i lungsim hong nawngkaisak mahmah hi. Tuate in tampi tak i lungsim nawngkaisak mahmah in ah Pasian maipha i zon nai kei leh Pasian i upna tampi khak thei man ah tuni in ah i nuntakna sungah tun tak ciangin ah Pasian tawh kinaih ngiat ding, Pasian maipha zong semsem ding cih gen nuam ing. Tuni in ah, tuni a kong gen ding ahih leh i zakzak sa mate, siate in zong tampi tak gen kha in cin, ahi zongin tuni in ah hih pen kei muh zia tampi tak tawh hanthawn nang nei nuam ing in ah, Mate a lian 6 a neu 33na mate, ka thulu ding in ah Pasian gam le a dikna zong masa ding mate. Tua hi a lam, Mate a lian 6 a neu 33na Lai Siangtho in sim ning e. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh na kisapna dang khempeuh uh zong hong piak thuah veve ding hi. Mate a lian 6 a neu 33na, thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh na kisapna dangte uh khempeuh zong Pasian in hong piak thuah veve ding hi ci mate. I kammal tungtawn in ah Pasian gam le a dikna in ah, ahih kei leh Pasian gam le a deihna, ahi zongin ah Pasian gam le a dikna ci na maw, ahi Lai Siangtho mun ah bel a deihna ci, ahi zongin ah hih tung mun ah a nih ngah kawikawi lel mate, tua tawh tuni in ah en khawm leng go ding. Hih Lai Siangtho mun kong et, i et tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, hih Matthew pen four gospel sungah mate, lungdamna gospel sungah a at khat in ah Jesu mate, Messiah hong pai ding hi ci a genna zong tampi om in ah, tua khit tak ciangin ah, hih chapter i et tak ciangin 6 a lian 33na, 5, 6, 7 teng sungah en lehang, Pasian in ah, Topa Jesu in ah mate, leitungah mihingte i mawh nadingin ah leitungah incarnation bangin en lehang, theology part bang en lehang, mihingte mawh nading Pasian kimlai mihing bang pianna sungah, hih sungah, hih a mun lian pen, a Lai Siangtho mun pen a genna in ah, mualtung thuhilhna sungah a genna hi mate. Mate a lian 5, a lian 6, a neu 7na sung en leng kimu thei in ah, tua sungah, Pasian ukna, Pasian, Topa Jesu, Pasian pen nambat khat a koih theih nading uh mate, priority first God, a koih theih nading uh a deihna hi ve. Tua khit tak ciangin ah, tua hun laitakin ah nek le dawn lungkham mate, a lunghihmawh loh ding uh, a zing an nek ding, a tui a dawn ding uh te a lungkham loh nading uh Pasian in ah, a genna ahi hi ci-in ah hih sungah zong kimu thei hi. Hih sung pan i et tak ciangin ah tua kimu theihna hih context ah mate, lunghimawh lua lo ding, Pasian maipha zon ding hi ci gen, tua context gen nuam hang. Tua hi tak ciangin ah, bang hangin i nuntakna sungah Pasian zon masak kul hiam cih tawh en lehang, khatna ei pen Pasian bawlsa hi ve mate, Pasian in ah ama lim le mel sun a hong bawl ahih tak ciangin Pasian pen en ah i zon masak kul mate. We are belong to God. We are belong to not Satan. We are belong to God hi ngiat hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah ei pen a lim le mel sun a hong bawl. Khat veivei tak ciang mihingte pen mate, a lim le mel sun cih tak ciangin ah, tun tak ciangin ah nidang bang hi leh, ei ka gen theih zel khat pen, ei milo khat peuh, ei kei le ei kampau lo khat peuh pi muh pongmawk mate, Mangkangte khawng, mi khempeuh pi muh pongmawk lai zang, a pil a hai ci zong thei nawn lo. A Mangkang a pi muh, a pi muh pongmawk om thei. Ahi zongin ah Pasian, Lai Siangtho i takte Pasian in ah mi kim pen mate, ama lim le mel sun a hong bawl ahih teh Pasian in i manphatna zong i theih ding thupi hi maw. Tua ahih manin ah khatvei tak ciang kei zong pen bang om thei hiam cih leh, hih mun sungah, khatvei ciang mi bang a thasang kei nuam mate, kithasang khol lo. A tua nanguan zong khen, Lai Siangtho i et takteh, Genesis sungah i et takteh, Pasian in ah, aw, mi pen ama lim le mel sun a hi i lungkim theih ding tua gen nuam hang. In Pasian pen i zon masak ding, Pasian pen i masaksak ding, Pasian tungah i lungkim theih ding ci gen nuam hang. Tua khit ciangin ah, a question dan pen telnop deuhdeuh ding a pai ding a. Bang hangin ah Pasian in mihingte hong bawl hiam, bang deihna hiam ci-in ah i et tak ciangin ah Lai Siangtho tawh kizui a, Pasian in ah mihingte hong bawl pen ama lim le mel sun in ah, tua ciangin ah amah pahtawi ding, phat ding, bia ding a hong bawl ahi ci gen nuam hang. Tua khit tak ciangin ah tu laitak bang pen, Pasian i zon masak kei leh Pasian gam hi mai, hi tawmcik i explain mai in ah Pasian gam hi Lai Siangtho mun i et tak ciangin ah thu dang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut zaw un ci ahi maw. Pasian gam i cih tak ciangin ah, i et tak ciangin Pasian gam i cih pen leitung gam, leitung hi lo hi mate. Pasian gam i cih pen vantung a gen nopna hi. Hih Lai Siangtho mun i et tak ciangin ah Topa Jesu in ah Farisaite na dong in ah Topa Jesu in bang ci, amah Pasian gam, amah a um mite tawntung nuntakna a ngah theih nading mate tampi tak zong na gen hi. Tua khit tak ciangin ah hih Pasian gam i cihna sungah le ama deihna sungah tuni-in ah i nuntakna sungah, i Khristian nuntakna sungah amah um a, ama deih bangin i kalsuan ahih nak leh tawntung nuntakna a ngah ding a gen nopna hi. Tua ahih manin ah hih mun sungah Pasian lo nungzuite in ah hih sungah i et tak ciang mawngtung thuhilhna sungah amau in ah Pasian sangin ah thupi sak zawk tampi nei mate. Khatvei tak ciangin ah Pasian nungzuihna sung uah khatvei tak ciangin ah a zingan nitak huan ding uh mate, lungkham singtawl in om in Pasian in ah Pasian gam le dikna zong peuh le uh cin Pasian in note hong vak lah lo ding hi a cihna hi. Tua bek tham lo in ah van a leng vasate mate, amaute in ah an sal nei lo, an zong lo hi napi in, bang hang an cing lo hi napi in, khaituh lo hi napi in, Pasian in amaute an kitamasak lo, kisamsak lo, bangci ding hi a, kialsak lo hi ci. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah hih bangin ah Pasian maipha i zonzonna khong pen a mawkna hi lo ding hi. Tuni-in ah Pasian eite hong bawlpa maipha i zong hi a, midang khat maipha na va zon le bel ni khat ni nih mu thei kha mah ding hi teh, na zon zawh lai teng mu kha ding hi teh. Ahi zongin tuni-in Pasian hong itna pen in ah, unconditional mate, hi in, amah maipha i zonna zahzah ei kihampha hi lel ei mate. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian maipha i zonna zahzah kihampha in ah khatvei tak ciangin ah en pen, en Pasian maipha i zon kei leh, Pasian i biak kei leh Pasian peuh a lungkim lo ding, a dah ding sa kha thei hi a. Pasian pen nang le kei in bia kei ta leng amah a hoihna kikhel lo, a vangliatna kikhel lo in ah, tuni-in ah amah maipha Pasian i masakna tungtawn in ah ei nuntakna, Pasian i biakna tungtawn in ah ei nuntakna kikhel in ah en kihamphat lo hi ci-in ah gen nuam hang. Amen. Tua ciangin ah tu laitak bang pen Pasian gam a cihnopna in ah a Topa Jesu a gen nuam, gospel a gen nuam ahi ve hi verse sungah maw. In ah Pasian, Topa Jesu i zon masak kei leh, Pasian mahmah i nuntakna sungah i zon masak kei hi leh mi nuntakna sangin a sihna piang zaw hi. Tu laitak bang pen leitungah bang hangin ah mi minthang tampi, a kei leh mipil misiam tampi tak Pasian thei lote a nuntakna uh sauvei khom lo hiam, a kei leh amau le amau bang hangin kigui awk hiam cih leh, amaute in ah a nungta Pasian thei lo, lametna nei lo ahihna hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah ei hong bawlpa i theih kei leh, Pasian i up Jesu i theih kei leh pen i nuntakna sungah kilamet bei thei kha ding hi. Mihing ahih manin ah kithahat tawntung peuhmah lo mate. Mihing i ciangin ah kikhasia thei, kidah thei, kinuam thei, kilungdam thei mate. Hi ahi zongin ah mihing pen kithahat tawntung lo ahih manin ah tunin a thahat tawntung a vanglian Pasian, leitung bek hi lo in ah tawntung nuntakna lametna neite ahih manin ah tunin ah tawntung nuntakna hong pia thei tua i Pasian i masak ding. Na dangdangte i sepna, sum le pai i zon ma in ah, ahih kei leh pilna i zon ma in ah, na khat peuhpeuh na gel ma, na hih ma in ah Pasian na ngaihsut, Pasian na zon masak ding ci-in ah tunin ah hong gen nuam hing. Leitung Pasian zong lo a, leitung na dangte i zon leh bel a tawpna, na khempeuhte tungah mate lungkimna om lo, na khempeuhte tungah lungnopna om lo ahih manin ah tunin ah Pasian zong masa leng hih na dangdangte pen Pasian in ah ei zingvai ding hawmsak lo ding hi cih gen nuam hang. Amen. Khit tak ciangin ah, hih Kawl a sermon ciang kizang thei ciat khat mate, Kawl kammal, Kawl mipilte kammal khat pen, na neu lai in ah pilna zong inla, na gol ciangin sum le pai zong in, na teek kuan ciangin Pasian bia in ci mate. Tua pen Pasian um lote a ding a hoih mahmah hi. Ahi zongin ah ei Pasian umte a dingin ah i neu tung pek pan mate Pasian i zon ding hoih ahi. Bang hang hiam cih leh i pilna zon laitak khawng in ah va si kha leng ei pen tawntung nuntakna va ngah lo ding. Tua tak ciang a ei pen in ah i nuntakna pen Pasian khut sungah om i tel tak ciang a pen i neu tung mah pan a Pasian zon ding a na thupi mahmah hi maw. In neu tung mah pan a Pasian deih bang a a nungtate le a teek khit a nungtate pen Pasian in zong a zat dan kibang lo hi tunin maw. Ngaihsun leng tu laitakin ah Pasian mizat minthang tampite va en le hang, a neu tung mah panin ah Pasian deih bangin ah a nungtate ahi. In i mi sungah mate evangelist tampi tak zong tu ciang a noptuampih mahmah hi hang. Amau zong zu le za tampi, siatna tampi khit ciang ahi te, tuate nuamtuam hi hang. Ahi zongin neu tung mah panin ah Pasian maipha a zong tentente pen mah in ah muibun ahi. Tunin ah tua ahih manin ah Pasian pen hih kammal pen thu um lo mite khat a ding bel hoih mah. Ahi zongin eite in ah i neu tung mah panin ah Pasian tawh kizom in ah Pasian kammal theihna bangin ah i nuntak ding gen nuam hang. Tua hi in ah. Tua ahih manin i nuntakna sungah tua ahih leh question khat kidong le hang. Pasian lam khat ah ci ni, Pasian zong masa lo in ah thu um lo khat bang hi leng, Pasian zong masa lo bangin ah sum le pai hau mahmah leng i nuntakna nuam ding i sa kha hiam khat veve kingaihsun ding hiam. Tua khit ciangin ah pilna nei le hang leitung a na khempeuh a piang ding, a sem thei ding kisa kha hiam, tua ngaihsutna mate i theih kiukiau ding deih. Bang hiam cih leh pilna a diakin ah tu laitak bang pen i gam i nam sungah pilna tampi tak kisam hi. Ahi zongin ah pilna i cih tak ciangin ah, Lai Siangtho mun ah bel pilna a gennopna Pasian a gennom ahi mate hi. Pasian hih lai mun ah pilna thupi lo ka ci kei a mate. In a detail in bel tam gen kei ni, ahi zong a puaipuai a tawm cikcik gen leklek ni maw, in za a lem thei dan dingin ah hi. Pasian zong masa lopi in ah pilna na zon le zong tua pilna pen haina hi thei hi. Tunin ah hih tengah omte, nu le pate mate, Pasian zong masa lopi, Pasian thei lopi a pilna i va zon khak zong, tua PhD bang tung leng mihingte pen zawng pana piang hi cih khawng i proof thei ding lauhuai maw. Tulai bang pen tua om thei mawk hi. Tuate pen bang hiam cih leh neu tung mah pana Pasian kammal tawh kipan ta lo ahih manin ah PhD zong a tung hangin ah mihingte pen Pasian bawl suaksak lo in ah zawng panin ah a ci toto hiam cih khawng upna tampi om ahi ve tulaitak bang Christian sungah mate. In tua ahih man bangin ah Pasian kihel lo pilna pen haina hi thei. Tua ahih manin ah pilna i zon ma, siamna khat peuhpeuh i zon ma Pasian maipha i zong ding. Bang hang hiam cih leh i Pasian pen na khempeuhte tungah thuneipa hi a, pilna hong pia theipa, a vanglian Pasian, kumpite kumpi, tote Topa ahih manin ah tunin i leitung i nuntakna tawmvei lel sunga dingin ah i zon pilna siamnate pen ma in ah Pasian i va zon ding, Pasian thei in va zong hi lecin tua na pilna in hong man nei cihna hi. Tua ahih mah bangin ah pilna i cih pen leitungah nak thupi lua mate, lam khat lam panin ah pilna in ah, pilna nei kei le hang mi khut nuai a kiam mate. In boih nei khat limlim pen bangmah in zong i pi muhna i zahtakna khat na om veve. Tua ahih man pilna i cih pen in ngaihsut siamna, pilna i gen nop tak ciangin ah, lai pilna bek hi lo mate, ngaihsut siamna, theihsiamna cih tuamtuam khempeuh a kigawm in a pilna hi ci mate. Pilna i khen siam ding thupi, i minam cu khat vei tak ciang a laipilte pen mipil khat a va kiciamteh le zong tangzai tuan lo hi. Laipilna zong pilna khat mah hi, thutheihna zong pilna khat mah hi. A hun tawh a mun tawh kizui a, na khempeuh khentel theihna, telsiam theihna cihte zong pilna ahi. Tua ahih manin mihing khat in a pilna i cih pen kinei kim ciat, talent i cih zong pilna khat mah hi mate. A diakin a Pu Khual Bang pen nuisak mahmah bia mate, kitheih mah bangin a ciamnuih bawl in amah bel kipia khei zo mahmah ci ni maw, design tuamtuam tawh hi. Tua bang a hong lam in a i kei le zia ci, i muh tak ciang a bang ci, i lungsim khat pen, aw, ciam nuisak tua bek zong pen pilna lam khat a kigelh hi gige. In tua i tak ciang a pilna i cih pen tua i a huampi hi mate. In tua in a i gen nuam hang, tua ahih manin pilna khat peuhpeuh i neih ma in a Pasian va nei leng i pilna in a lam hong khelhpih hi ci-in a gen nuam hang. Tua ahih manin a leitungah bang hangin a hih zah ta in a siatna piang hiam? Leitungah bang hangin gam uk makaite pen pilna nei vive hi napi in bang hangin hih bangin kisia hiam cih leh Pasian nei lo a tamna mun ah hih piang nuam hamtang ahi. Pasian deihna, i Lai Siangtho ah tai kik leng Pasian deihna i cih tak ciang a Pasian in a hilh hong nei ve mate, koici gamtat ding cih hong hilh ahi. Tua ahih manin a Pasian deihna i theih loh tak ciang, Pasian i masak loh ciang, leitung na dangte i thupisak zawk ciangin a leitung ah kipaikhial ahi. Tua i tak ciang a mipil tampi takin pilna nei mah hang ei, siamna nei mah hang ei, ahi zongin Pasian deihdan tawh i kalsuan hiam? Tunin na pilna in a na BA, MA, na PhD te in a Pasian deih bangin hong gamtatpih hiam? Ci i kingaihsut ding thupi hi. Pasian nei mi khat pen, mipil mahmah Pasian nei mi khat in gamtat huai le gamtat huai lo pen khen thei mahmah ahih manin, tunin a leitung mite hoihsak pen Pasian ading lem khin lo ahi a, Pasian deih banga eite pen a nungta dingte hi hang ci-in a gen nuam hang. Tua ahih manin pilna i zon ma in a i nuntakna sungah Pasian neih matsak ding pen thupi. Bang hiam cih leh Lai Siangtho mun i et tak ciangin a bang hiam cih leh Late, Paunak a lian 1 neu 7na sungah Topa zahtakna in pilna kipanna hi ci mate. Khatna Pasian in pilna hi nga ci hi pah in mate. Topa a zahtak mi, tunin a Pasian maipha zongzong mi khat pen, Pasian a zahtak mi khat pen in a bang ci ding hiam? Pilna hi pah hi mate. Pilna i cih pen amah ahih manin pilna hong pia thei hi. Tua ahih manin tua mun kigen thei. Tua khit tak ciangin a Paunak a lian 9 a neu 10na sungah zong kimu thei in a, tua ciangin a First Corinth sungah, Korin masa a lian 1 neu 30na sungah Topa Jesu Khrist pen eite pilna hi ci. Pasian pen hih mun sungah en lehang, hih Daniel te sungah, James te sungah en lehang, Pasian pen pilna nak ahihna gen mate. Pasian pen pilna taktak ahihna gen. Tua ahih manin a Pasian va nei masa lehang hih pilnate pen in a a lulua mate, a kinei thei lua hi mawk. Tua ahih manin a, amah in a masa in a tua Pasian pen va zong masa lo, i pilnate i zon ciang a cing thei lo. Tua ahih manin a Pasian ei a diakin a Jesu Gumpa Honpa a sang, Jesu omte adingin a Pasian zong masa leng hih a dang pilnate pen in a ei adingin a Pasian in James sungah bang ci, hong ngen un kong pia ding hi ci mate, pilna kisam na om leh. Tua ahih manin Pasian pen pilna hi ci gen nuam hang. Tua ahih manin a pilna deihna, sum tampi beina, hun tampi beina, pawlkhatte bang sih lawh mate, mi gam mei le pilna zongin a sih lawh tampi om hi hang. Tua ahih manin a hih a sih lawhte in Pasian thei nai lote in a amaute nuntak pen in a vantung gam Pa kiang tung lo ding ahih manin a pilna i zon ma in a Pasian zong masa ding hi hang. Pasian zong masa in hi leng Pasian in eite pilna hong pia hi ci-in a gen nuam hang. Tuni a pen a theology tam pen mate, tawmcik khat tulai thugen dan Lai Siangtho tawh kizui zilh tawm khat gen nuam hang ei. Tua khit ciangin a sum le pai pilna khit ciangin a sum le pai, sum le pai nei lehang Pasian kisam lo a ci nai ve maw, thu um lote in. Money is God ci. Sum le pai nei lecin na deih khempeuh ngah hi. Na deih khempeuh kilei thei. Khang tangvalte bang le sumau tata khawng nungak ngai thei na, nungak khawngte na sumau tata khawng ngai thei. Sum pen vangliat, citaka vangliat i nuntakna sungah mate. Ei mite bang a diaka i nuntakna i gam sungah haksa mahmah ahih tak cianga sum le pai nei leng i nuntakna nuamtuam ding cih lametna le i zi le ta i vang nading, i tate pilna i zon nading in a mi gam mi le om hi a. Pawlkhatte bang pen sum le pai deih luatna hangin a innkuan sung kisusia in ah nupa kim lai, ta nei khimpi na lai, gamdang va pai a milian in ah tua cihcih kei ang a thupiang i gen lai maw. In pai tak ciangin ah nasem kum nih kum thum a sep khit tak ciangin ah a zi a ta tawh kikhen in ah sumzonna a pai ma in bel innkuan nuam hi mah uh e. Ahi zongin sumzonna a pai khit tak teh zi le ta a it mahmah tawh kikhen cih khawng om thei. Tua sum le pai in, sum le pai zongin a tuipi gal khat a gentheih haksatna tampi tak mi khut nuai ah tuak tampi om hi. Tua bek tham loin sihna na dong a thuak tampi om mate. Sum le pai deih lua in sih lawh cih bang om zen mate. Lam khat pan en leng Pasian view lo te in leitung view khat tawh en leng sum le pai pen bangzah tan manpha hiam cih a gen nuam i hi. Tua ahih manin Lai Siangtho in ah sum le pai deih luatna in ah bang ci a, mawhna nam khat hi ci. Sum le pai pen thupi lo a ci peuhmah keng, thupi lua hi mate. Thupi lua hi. Ahi zongin tua i gen mah bangin ah hih Lai Siangtho mun i pai kik tak ciangin ah sum le pai i zon ma, pilna i zon ma in ah Pasian va thei leng na sum le pai deihna pan, ahih kei leh na sum le pai zonna panin ah Pasian in thuman thutak hong khentelsak ding ahi. Sum le pai i deih luatna hangin ah Pasian thei tel tak lo hiam, um tak lo hiam, Pasian deih bangah i nuntak loh tampi om. Tua ahih manin sum le pai deih luat manin ah Pasian deihna i khensan zong kha thei ding mate. Sum le pai deih luat manin ah thuman pen thuman lo hi cih zong kha thei ding. Tua ahih manin sum le pai pen vang hi. Ahi zongin Pasian in tua bangin hong deih lo. In Pasian in bang ci leh amah pen in ah Lai Siangtho i et tak ciangin ah Haggai a lian 2 a neu 8na sungah kei pen ngun le khamte a neipa ka hi ci maw. Tua i tak ciang i nuntakna sungah pen Pasian va thei in va nei hi leng Pasian in hong hausak nuam le zong a kihau thei lua hi zen. Tua lung ngaihsutna i neih cih. Tua ahih manin ah sum le pai pen dawi a hi zenzen lo. Thu um mi khat pen zawng ding cih peuhmah om tuan lo e. Sum le pai pen, sum le pai thu Pasian a um taktak mi khat pen zawng lo ding cih bang om tuan lo. Pasian in zong hong hausak thei lua mate. Pasian in zong hong nuamsasak thei lua hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah kham le gunte, sum le paite i zon ma in ah Pasian zong le hang tua leh kilamkhial lo penpen hi ci-in ah tuni-in ah a Christian lifestyle khat in ah tua khat hong gen nuam ing. In First Timothy 6na a lian 10na sungah sum le pai deih luatna in siatna namkim piangsak hi mate. Sum le pai pen deih ding mah hi, ahi zongin i va deih luatna hi. A diakin ah Pasian nasemte i minam sungah a Pasian nasep sangin ah a sum le pai deih luatna tawh hong pai uh takte lam hong khial ahi. Tua ciangin ah mihing khempeuh zong hi mate, sum le pai deih luat manin ah thuman lo bangin ah i gamtat loh ding tua kideihsak hi hang. Tua pen Pasian in zong a na deih lo ahi cih tua pen thuman takin a gen nuam hang. Tua ahih manin ah sum le pai tawh lungnopna taktak a nei ding hi leh Lai Siangtho i et tak ciangin ah Solomon pen lungnop mahmah kha ding maw. Ahi zong Solomon pen tuni dongin ah amah kan a hau le pil cih Lai Siangtho in na gen lo ahi ve. Tua ahih ciangin hih pa pen in ah lungnopna nei mahmah ding hi. Ahi zongin sum le paite, neih le lamte bangmah ahi lohna, Pasian lo na dangte pen bangmah ahi lohna na gen mawk ahi ve. Tua ahih tak ciangin ah Pasian va nei leng i sum le pai in hong man nei ding hi. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian va nei masa photphot leng i sum le paite in man hong nei ding hi. Tua khit tak ciangin koi munah i sum le pai kizang hiam cih nei ding hi hang. Tua ahih manin Pasian nei sa in i kalsuanna sungah tuni-in Pasian thu um mi khat hi ta leh Pasian adingah na piakkhiatna, biakinn adingah na piakkhiatna, missionary te adingah na piakkhiatna, citpiakna tuamtuamte pen Pasian i up khit nungteh tuate pen in ah lei-ah missionary khat in bang gen hiam cih leh lei-ah Pasian adingah na piakkhiatnate vanah na thaman ding hi, vanah a kikhol ding hi ci. Ahi zongin leitungah na piakkhiatnate pen lei-ah a maimang ding hi a, ahi zongin Pasian gam adingin ah Pasian minthan nadingah na piakte pen ni khat ni ciang vantungah i manawh dingte, a cian sinsen dingte ahih manin ah Pasian adingin ah piakkhiatna, i sum le paite Pasian nei kawmsa in ah sum le pai nei hi lehang tua ahih leh i piakkhiatnate pen in ah maimang lo ding hi maw ci gen nuam hang. Tua in ah sum le pai, tua i gen tak ciang sum le pai thupi lo cihna hi kei, sum le pai thupi lua hi. Ahi zongin sum le pai i zon ma in ah Pasian nei ding hi hang. In Pasian i neih masak kei leh sum le pai na hau hangin lungnopna om lo. Sum le pai hau semsem bang ci, lungkham semsem a ci tampi om ei, mihaute maw. Tu laitak bang online tu ngen leng Sum hau khempeuh en leibat nei lo ding khawng sa. Sum hau tatai leibat hau thei. Sum hau tatai lungkham thei. Mate ei bang pen 10, 20 nei leng nuamsa lua, mate lung ma mai ve. Lam khat a manpha mahmah hi. Sum hau semsem hau tua lungnopna pen nei thei lo. Ei pen tawmcik khat ei neihna i lungnuam mahmah. Mate tua khat zong kihampha kiukiau khat ei maw. Zawn nopsak a cihte pawl dan ei tua pen maw. In cinopna sum le pai in a lungnopna taktak hong pia lo ahi, Pasian bekin lungnopna hong pia hi. Ai a diakin a thu um mite pen in a lametna i sih khit nungah lametna tawh nungtate i hih manin ah tuni-in ah leitung nate tawh tawntung omkhawm ding hi lo hang a, leitung nate pen tomvei sung permanent hi lo, temporary bek ahih manin ah leitung nate i neihna hang, leitung nate i zonna hangin ah Pasian tawh i kigamlat ding pen Pasian in deih lo hi ci-in ah gen lo hang. Tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian i zon masak ding, leitung na dangte pen temporary hi lel a mate, pilna i cih zong temporary hi lel e, sum le pai zong hi lel e. Ahi zongin tua Jesu Pasian gam vantung gam i tun theih nadingin ah amah mah in ah mate kei pen bangci amah hih lai mun a genna Pasian gam a gen, Jesu a gen nopna tampi om in ah. Hin amah i upna in pen in ah a tawntung nuntakna, i tawntung nuntak nading hong pia hi ci-in ah gen nopna hi mate. Leitung na dangte sangin ah kei hong masak zo un, kei hong zong masa un, tua hileh na nungta tawntung ding uh hi ci a gen nopna hi ci. Hih Lai Siangtho mun a gen nop hang. Tua ahih manin i nuntakna sungah kong hanthawn nop hih tengah sanggam nu le pate, tuni-in ah Jesu nung na zuihna pen in ah neihsa lamsa deih manin ah i zuih ahi loh leuleu ding thupi ahi maw. In khatvei tak ciang i mi sungah tampi tak kipaikhial in ah Pasian i biakna pen in ah sum le pai deih man khawng a va bia lo ding hi hang. Pasian va zong masa leng hih na dangte in kipiak thuah ding na hi zaw hi. En tua hi loin tulaitak bang Lai Siangtho sangkah tampi tak mate, pawlkhat bangin gengen thei. Gam dang pai nop man, ahih kei leh pastor sem ding ka sum san nop man peuh khawng a sangkah i hih leh bel i sangkah pen man nei lo ding ahi. Tua hi tak ciang a Pasian va zong leng na dangte in kipiak thuah ding mate. In sum le pai deih manin ah Pasian bia lo ding. Pasian pen sum met bawlna zang lo ding. A tom khat in gen keu leng mate. Pasian pen sum met bawlna zang lo ding. Pasian pen nang le kei hong piangsakpa tawntung nuntakpih lecin Pasian in nang le kei a ding pen tunin i nitak an huan ding, i zing an huan ding, nang le kei deih lellel pen kisap pen Pasian in hong pia thei lua hi. Leitung na khempeuh ama khut sung om. Leitung na khempeuh ama khut sung om ahih manin ah Pasian in hong pia nuam leng pia thei lua. Tua ciangin ah i neihnate tungah kiletsak het lo ding mate. Pasian sangin ah na neihnate na letsak zawk leh Pasian in susia nuam leh minute 1, second 2 sung, second 1 sungin zong na khempeuh susia thei lua hi ci i tel ding thupi hi maw. Tua ahih manin ah na sum le pai na neihna, na pilnate pen in ah Pasian a phawk lo hi kei hen la, tuate in ah Pasian a minthangsak ahih nak leh tuni-in ah i nuntakna hong manpha ding hi ci gen nuam hang e. I et tak, tawmtawm in ah, tawm khat bel a sau gen pian ning in ah, ahi zongin ah, tawmcik khat la lai ni mate i Khristian nuntakna sung hi tua kizui in ah. Tua leh ei Khristian te in ah Pasian koici bang a zong ding, tua a point tawmcik khat na ngak lau la mate, tua khat kikum khia ung ne hin tua hi leh. I thugen dan mate, Halleluiah bang i zatzat lo ding ahi zongin ah, point thu buai a mate, ciapteh nuntakpih thei ding deih ka hih manin ah tua khat gen nuam ing e. Tua ahih manin ah, i Khristian nuntakna sungah Pasian koici bangin zong ding cih tak ciangin ah nambat khatna thungetna kisam. Thungetna i cih pen in ah vanglian hi mate. Thungetna i cih pen Pasian tawh kizopna, na deih khempeuh ngetna hi lo hi mate. Tua ahih manin hih i Lai Siangtho tawh kizui in ah thu um mi khat in Pasian koici bangin zom ding, Pasian tawh koici bangin kizom ding. Tua leh Pasian in a gam le a dikna zong masa un ci teh, tua leh a gam le a dikna, a deihna i cih teh bang hiam i cih tak ciangin a khatna Pasian tawh i zon dan ding pen nambat khatna thungetna tawh zong. Thungetna i cih pen vanglian hi. Tua ahih manin thungetna in ah na lamdang tampi tak piangsak a, dam lo mite damsak in ah, misite thosak thei tua ahih manin, tua bek tham lo in ah connect with God mate, Pasian tawh fellowship na, Pasian tawh kihokhopna, holimkhopna cih a meaning a om ahi mate. Ei nidang bang pen, kei bang pen sang ka kah ma in ah, Lai Siangtho sang ka kah ma in ah thungetna i cih pen i deih khempeuh ngetna dan a tuat pong kai ve maw. Lam khat ah Pasian tawh holimna dan a la lo zaw in, Topa tua hong pia in mate, Topa inn hong pia in, sum hong pia in cih dan a ngetna i zaw. dan khat in la in, ahi zongin a Lai Siangtho taktak in pai tak ciang Pasian tawh holimkhopna hi ci-in ah tua gen nuam ing. Thu um lo mite bang pen bang ci, Muslimte bang pen ni khat a nga vei sinsen thu ngen a cih tak uh dan. Muslimte sai khawng a sem ngei den thei ding na hi uh. A thunget hun a tun takte kuamah awlmawh khol lo uh ve, amau pen thungen ciatciat. Thunget lamah citak mahmah. Tua ciangin ah Jews te bang leh thum vei thungen. Ei a diak a Jesu Gumpa Khanpa sangte pen Pasian tawh kizop pen luppuan a thungetna uh haksa ngaungau mah te. In khat veite an nek ciang a thunget bek zong haksa lawmten, tulai i mipi thugente na bang gen uh hiam cih leh, thunget i cih pen haksa lua mah te hi. Bang ci ding hiam, an nek thunget hi ta leh lup ding thungetna uh haksa sa ngaungau hi mah. Khat vei tak ciangin ah video en leng pen phone khawng en leng minute 10 et ding pen hamsa lo, thu ngen leng minute 5 ngen leng et ding khawng bei thei mawk ai maw. Ihmu suak ngaungau thei mawk ai. Ahi zongin ah lam khat lam panin ah vitamin na om lua mah te, thungetna sungah vanglian lua ahih manin ah tua i thungetna pen i hanciam mah te, Pasian tawh holimna in va nei leng a tawm a tam kisai kei, i lungsim tawh Pasian tawh va kizom leng tua leh i thungetna pen hong man nei ding hi cih gen nuam ing. Tua ahih manin ah i thungetna in ah, ahih kei leh Pasian tawh i holimna pen i tamsak mahmah ding. Tulai bang pen siat theihna tam lo mahmah. Na lungsim ngaihsutna, i lungsim ngaihsutnate pen Pasian sangin a thudang tamzaw lutsak lo ding mah te. Pasian mah tawh i holim tangtang ding mah te. Tua mahmah kiang thawn nuam hang e. In hih Lai Siangtho sung et tak ciangin ah Kumpi Hezekiah pen in ah ama i thungetna hangin ah mah te, a nuntakna kum 15 kikhang kha na in, lamet bei khat in lametna nei. Tun thu ngen in ah khat vei ciang i sang khelh mahmah pen i mi sungah thu ngen in ah tua i thunget kici, i thunget bang a piang deuh i sa en hi lo e. Pasian in ah tua thungetna tungtawn a lungnopna hong pia. I thungetna bangin ah hong piang ziauziau hi leh leitung zong ut nawn lo ding hi ve maw, ei pawl pen. Leitung ah zong kita nawn lo ding hi ve. I deih khempeuh zong leitung ah zong ta nawn kei mah in. Ahi zongin ah i thungetna Lai Siangtho sungah Pasian in mihingte fuel mah te, ngaihsut theihna, nget gel theihna hong pia hi. Tua hi ciang i thunget ding, i thungetna pen a tangtung baih ding i deih leh Pasian deihte kisem ahih tak ciang a, Pasian deih thungetna ahih kei leh Pasian in koici bangin thunget zia ding hi liam cih i tel ding thupi ahi mah te. Nang a ding bekbek thungen na hih leh bel man nei lo kha ding hi. Tua ahih manin Pasian in koici bangin a thunget zia ding hi liam cih i tel mahmah ding tua deih hang. Tua ahih manin thunget zia i cih pen Pasian i deih tuate i va nget khak ding mah te, tua thupi ei. Leitung nate bek deih lo in ah Pasian mite, Pasian minthan theih nadingin ah thunget zia zong i sin ding mah te, midangte a dingin ah thu i ngetsak theih ding thupi sa ing ei. Tua khit tak ciangin ah a tomzaw deuhdeuh a pai leng Pasian kammal, hih sungah Pasian kammal Lai Siangtho sim tangtang ding, sim tangtang ding. Pasian kammal pen haksa mahmah maw. In a Lai Siangtho sim tektekte nangawn zong Lai Siangtho sim ding khat vei ciang haksa kisa ngaungau. Kha an ahi ve, leitung lam pan hi ciat leng leitungah i nekte pen, i an nekte pen i an hi a, i kha nuntakna dingin an ahi. Thu-um mi khat pen in ah bang hanga thutak tawh thuman tawh pai thei lo, Pasian kammal sim ngei lo. Pasian kammal simin, Pasian kammal in bang deih hiam ci-in ah i kalsuan nak leh pen lampial nading om lo. Pasian in ah i nuntakna amah Jesu Gumpa Honpa i san khit takteh tua i nuntak kalsuan zia ding pen Pasian kammal tungah om ahi. Hong hilh ahi ve. Tua hi ciah Pasian kammal pen laibu dangte dan a kum 1, kum 2, kum 10 a kiat ziau hi lo in ah, kum tul mipilte in ah, Lai Siangtho siamte in ah kum 1600 pan kum 1400 sung bang a ki-at ahi. A nungta Pasian kammal ahi. Tua ahih manin ah mi khat bek i at hi lo in ah, mi author 40 bang mah te. Tua bek tham lo in ah, mi khat i ngaihsutna tawh at hi lo in ah, Pasian Kha Siangtho in theisak in ah a ki-at ahih manin tunin Pasian kammal pen khial lo hi. Pasian kammal na simsim lecin na nuntakna sungah a lamdang in ah mite simkhop ding Pasian in hong lak ding hi ci gen nuam hi. Tua ahih manin Pasian kammal pen mi tampi tak bang hangin lungkia thanem thei, bang hangin dahkap ciangin a thuak lah pha deuh hiam cih leh khatna Pasian kammal tel lehang, Pasian kammal sim leng Pasian kammal in ah koici nuntak ding hong hilh ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna sungah, i kalsuanna sungah mate, Pasian deih bangin ah i nuntak theih dingin ah Pasian kammal sim tangtang ni cih gen nuam hang. Tua ahih manin a thuk takin la leng tampi tak mate, in gen ding tampi mate tomkim la ni. Tua ciangin ah, Pasian tawh, Pasian i zon nading nam thumna, worship and praise. Pasian phat ding, bia ding. Dena, ya, ute, ci hiam sanggamte in ah langsak pen tha ngah mah kai ve hin, Sia Thang hi ta leh mate. In, a music, a performance te care se lo, ei Pasian phat nopna lungsim tak tawh i va phat pen a manpha ai mate. A Pasian phat nopna lungsim, Pasian phat nopna lungsim sanga, min kei siam hong ci hen, ahih kei min kei, na nik na puan hoih ei, pulpit tungah, i cih i lungsim i neihna pen in ah, fall ai ve. Minam sungah. Pasian i phat nopna, Pasian in ah, neih le lam teng kal lo lua, Pasian in, i aw teng kal lo, a eng na lungsim, amah na phat nopna lungsim, Pasian vanglian hi, phat tak hi, biak tak hi na cih ngaihsutna, a santak, phatna biakna ahihna pen Pasian lungkimna hi. Mi tampi tak pen bang kimu ta hiam cih biakinn sungah mate worship ziahziah nuamsa lo ahi hang. A eng i worship na taktak pen in biakinn sung bek ahi hiam kingaihsut huai mate. Biakinn sungah Pasian phat ziahziah nuamsa lua. Tua bel a gensia hi keng, kei zong nuam a sa hi. Ahi zongin tua Pasian na phatna pen a pualamah tua na phatna pen na dinpih hiam? Biakinn sungah Pasian phat ziahziah na piangin a pualamah mite gensia samsam. Ahih kei mi hoih lohna teng tang gen ci khawngin i nuntakna i zang kha hiam? Ahih kei na nuntakna numei tawh thangtatna, utna, bangna, gitlohna lamah na zang kha hiam? Tunin worship i cih taktak pen in ah biakinn sungah i phatna pen zong Pasian phatna mah hi. Ahi zong Pasian deih bangin na nuntakna, na nuntakna siangtho sakin ama lam na naihna, ama deih bangin na nuntakna i cihte zong worship Pasian phatna hi. Tua i tak ciangah Pasian phat hoih takin ah Pasian i lungsim taktak tawh na phatna te biakinn sung bek a hoih lo ding, a pualamah zong i nuntakna siangtho ding, i nuntakna Pasian a phat ding. Mite in ah nang hong muh tak ciang, oi, hih pa in ah Pasian i takpi mah ei, ka laisai. Biakinn sung bek a Pasian phat kei, a pualamah zong mi gita kei, thupi ta kei, hong cih theih ding pen. Tua ciang mite in ah, mite muhna bel a thupi kei mate. Ahi zong mite nang tungtawn ah, oh, hih pa Pasian phat pen, hih pa Pasian pen thupi ei, hih pa pen a Pasian neih teh, biakinn sungah langsak teh, aina Pasian thu hong gen teh a nuntakna kikhel mah ei cih thupi. Jesu Honpa Gumpa i sanna pen in ah i nuntakna hong khel ding ahi. Sanggamte tunin ah kong hanthawn a pa. Amah i upna in i nuntakna hong khel ding ahi. Jesu Gumpa Honpa a sang le sang lo pen kilamdang ahi. Kilamdang takpi ahi maw. In Jesu Gumpa Honpa na san ma in ah a mi gen siasia a lungtom nam na hih leh Jesu Gumpa Honpa na san ta, Jesu na itna tawh hih lungtomna pen na paihkhiat zawh ding kisam. Hong khel ding hi tua. Puatham kikhelna in ah lungsim kikhelna hi Jesu. I nuntakna hong kikhel ahi. Tua ahih manin i nuntakna a kikhel. Mihing khat pen hoih pah, Jesu Gumpa a sante hoih pah cih bel hi kei. Ahi zongin damdamin a nuntakna Pasian deihna lamlamah kihei hi ci-in ah i theih ding thupi. Biakinn sungte pen, ei Jesu Gumpa Honpa a sangte pen biakinn sung bekah migi dingte hi lo hang a, biakinn sung bekah khamite ding hi lo hang a, a pualamah zong i khamitna, thupi mite le thum lote tungah i khamitna mite in a theih theih ding, tua pen worship, i nuntakna taktak phatna sakna bek hi lo in ah i nuntakna siangtho taka Pasian deih banga i nuntakna zong worship mah hi ci-in gen nuam hang. Tua ciangin ah a praise phatna sungah mate Pasian in ah tunin nang le kei hong sepsakna hangin ah i lungdam koh thei ding. Tunin ah i an nekna khawng, i an thek theihna khawng, i mut theihna khawng pen i cidam mansak kha kei un, Pasian in hong piak thupha hang ahi cih i phawk ding mate. Tua pen tu laitakin i cidamna khawng pen ei hanciam zawh thu i sak loh ding, Pasian in ah hong cidamsak ahi cih i theih ding thupi hi. Tua ciangin ah repentance. Hih repentance sungah mawh kisikna pawi lina sungah man dikdek hang. Mete mawh kisikna sungah pawi lina sungah itna, mawh kisikna. Tu mi khat pen i nuntakna sungah hoih den lo, perfect cih bang mahmah om lo hiam. Tua ahih manin mawh kisikna kisam. A diakin ah tangvalte thei ding hiam mate. nungak khat mu leng i lungsim ngaihsutna in mawhpih thei. Ahi na le i lungsim ngaihsutna in ah ahi lo banga gam ngaihsutna om thei. Tua bek tham lo in ah i ngaihsutna siang lo lua mate mi khawng va kimudah thei. Ahi na le mi khawng muhdahna i ci pen mi thahna ci hi maw. Tua ahih manin ah i lungsim khawng ah mi khawng kimudah thei zanzan. Ahih kei leh i gamtat leitung a om lai ahih manin ah leitung i gamtat pen hoih den lo ahih manin ah i ngaihsutna mate tua ahih manin ah i kisemkhial thei, kipaukhial kha thei ding hi. Tua ahih manin ah kisikkikna, Topa aw, hih semkhial kha hong maisak in i cih theihna in ah Pasian maipha i zonna sungah kisam mahmah. Pasian gam le dikna sungah, Pasian ukna sungah om tate khat in i kisap mahmah hi. Mihing pen kicing kim lo, hoih kim den lo ahih manin ah i khelhna i neih tak ciangin Topa aw, ka mawhna hong maisak in, mawh kisik theihna i neih theih kei leh vantung gam kilut lo ding hi ci gen nuam ing. Tua ciangin ah a point ngana, a last point ding zong hi pah in cin, tampi gen ding ahi zong tomkim in a la nuam ah, itna. Pasian maipha i zonna sungah itna om lo pen man nei kei lo hi, a taktakin maw. Tu laitak bang pen itna kiam cih taka kiam. No zong thei lel nungte itna kiam cih taka kiam. Nidangin ah i ki-itpih mahmah, i kilawmpih mahmah tampi tak hangin zong tu laitak itna hangin ah i kigamla thei hiam. Itna pen kikiam mahmah, lawmta sungah itna kikiam mahmah hi. Pasian pen itna bulpi hi na ci. Pasian John sungah bang na ci hiam, John a khatna a lian 4 a neu 7na sungah Pasian nei mi khat in itna tawh nungta ding hi ci. Itna tawh Jesu Gumpa Honpa sang na piangin itna tawh i nuntak kei leh midangte a dingin ah manpha vet lo hi ei. I thupna pen midang un tel thei lo. Bang hang, leitung a om i hih manin i lungsim pen siang den lo, hoih den lo hi den a ka gen mah bang kuamah a kicing kim om lo hi hang. Khatvei takteh i lungsim hoih loh zia pen mi khawng kipum muhdah thei maw. A mel khawng a mi kihua zanzan thei. A mi kim ciat ahi ve. Mi mel peuh khawng tawh mi mawk huat pong mawk mawk te, a mel peuh pau lai zang cih khawng, peuh pau lai zang cih khawng i kammal mahmah in mi khawng va gen siasia thei mawk te. A mel khawng ahih kei leh pau in hoih pau kaka, ahih kei leh kipilsak pau cih khawng a i lung i ngaihsutna pan a mi khawng kihua thei mawk mawk ahi. Mi ngaih ciah thei mah i mate. In, itna i neih theih ding. Jesu in ah Thuciam Thak sungah bang gen hiam cih leh, love your God and love your neighbors. Khatna Pasian it, nihna thuppih mite, i veng i pamte it thei ding, itna tawh nungta ding. Itna kisam. I kilem theih nadingin ah itna kisam. Itna nei lo mi khat pen in ah nuntakna man. Tua ahih manin ah itna tawh nungta ngiat. I nuntakna sung itna tawh nuntak pen hamsa mahmah. Ahi ve, kei bang hamsa sa ing. Khatna maw. Ei hong it lo pen bang hiam cih leh, ei hong it lo mi khat, ei hong gen siasia mi khat i va it zawh ding pen bel haksa mahmah hi. Ahi zongin tua nang hong itte na it zawhna bel leitung mite dan. Nang hong itte na it bawlna bel leitung mite dan hi. Ahi zong nang hong it lo mi khat, hong lang bawlbawl, hong gen siasia mi khat pen na va it zawhna pen Jesu hong hilh itna ahi. Khami itna i cihte khong tua hi. Ei hong it khat i va it lel bel thupha om lo. Nang hong it lo khat va it cih pen Jesu hong piak itna hi. Tuni nuntakna sung itna tawh i nuntak kei leh i nuntakna man nei. Dena i cih mahmah. Mi khawng pen a mel khawng a kihua thei zanzan mate. Ama i gamtat dan khawng kihua thei zanzan hi. Mihing i cih pen a kicing kuamah om lo ahih manin ah ki-itna tawh na nuntak kei a, gensiatna tawh, kilangpatna tawh i nuntak leh leitung, tuate pen leitung a ahih manin ah tuate pen bei hun nei lo ding hi mate. Thu mi khat itna tawh nungta ding. Aw, thupi sia hi, mi khat peuh in ah gam makai nasemte, minam nasemte, Pasian nasemte leh amau hoihna, ol lohna muh ding bel ol mahmah. Siatna muh ding bel ol citak a ol ei. Mi gensia ding khat bel baih lua hi mai. Ahi hang, hong it ding ei mate. Thupi tak ei na nasepna, thupi tak cih bel baih lo hi ei. Mi kim maw. Ahi hang i kisin ding ahi. I kisin ding Lai Siangtho hong hilh ahi. Kipahtawi siam ding, positive mind nei thei ding. Mi pen itna lungsim va nei thei leng tua leh na kikhangto ding hi ci. Tua ahih manin mi kim in kinei lo hi. Kei nangawn in zong kei hong it lo mi khat pen ei ding hamsa sa mahmah, a hanciam ciam kai. Tua pen Pasian deihna mate. Pasian deihna lam lamah pai leng Hun khat ciangin ah i nuntakna pen in ah hong man nei ding hi ci-in ah, tua ahih man itna tawh nungta ding hi hang. Pasian hong hilh ahih manin itna tawh nungta ding ci-in ah kigen nuam ing. Tua ahih manin i nuntakna sungah in tua i gen ziazawna sungah Pasian zong masakna sungah Pasian i zon hi a tangte leng Pasian lo leitung nate thupi lo cihna hi ta. Tua ahih manin ah Pasian kihel lo na hauhna pen in ah mite nuntakna susia thei, na hauhna in ah tawntung sihna hong pia thei hi. Ahi zongin Pasian nei a hih na neihna in leitungah thuppih mite bek hi lo in ah vantungah zong na thaman ding tampi tak a khol thei na hi cih zong gen nuam ing. Pasian kihel lo pilna in Pasian mihingte nangawn zawng piang, zawng panin ah hong piang cih upna kinei thei. Mihingte pen ahi dan mah kisa thei. Pasian kihel lo pilna in haihna hi ci. Pasian kihel lo pilna in ah nuntakna lamkhial in ah mite a dingin ah bangci ding hi a, thupha hi lo thei hi ci. Ahi zongin Pasian kihel pilna in mite a ding bek hi lo in ah leitungah, mate, leitung i nuntak sung tawntung in ah Pasian deih banga nuntak theih nading pilna hi ta leh mite phattuam theih nading pilna pia thei hi. Tua ahih manin pilna sum le pai i zon ma in ah Pasian va thei masa hi photphot le hang, tua leh i sepna khat peuh ah i mavang ding, i daupai ding hi cih gen nuam ing. Tua ciangin ah Pasian i zonna sungah, i Khristian nuntakna sungah thungen tawntung ding hi hang. Nihna ah Pasian kammal sim ding ciangin ah Pasian phatna biakna nuamsa ding, tua khit ciangin ah kihoih den lo ahih manin ah mawh kisik thei ding, Topa aw, ka khelhnate, ka mawhnate hong maisak in, nang kiangah hong nai nuam zaw ing ci-in ah gen ding. Tua khit ciangin ah i nuntakna sungah midangte in ah Jesu a muh theih nading, i thuppih mite tawh luang i luangkhop theih nading pen in ah itna i va neih ding. Itna i va neih kei leh i nuntakna pen a mawkna ahihna, mate, in. Tua ahih manin itna i va neih theih ding, itna pen hamsa mah hi, i gen ziau ciangin baih hi, ahi zongin itna i cih pen in en i va lamtawm ding ahihna, mate, itna i va lah masak ding, itna i lamtawm ding, itna tawh nungta leng i nuntakna sungah picing ding ci-in a gen nuam ing. Tua ahih manin ah na nuntakna sungah Jesu Gumpa Honpa a sang nai lo, a tel nai lo mite in ah Pasian in ah Jeremiah 33na sungah, a neu 3na sungah, kei hong sam un a cihna om mah bangin tuni i nuntakna sungah Pasian i sap leh Pasian in hong dawng ding hi ci. A Lai Siangtho a thukhupna dingin a en lehang bang om hiam cih leh, ei Lai Siangtho, Mang Lai Siangtho dangte bel, "If you call on me," ci. Ahi zongin a version dangte en lehang, "Call unto me," ci. Pasian in hong sam un ci ngeungeu a. Pasian in amah i naih ding deih, Pasian tawh i nuntak khop ding deih ahihna kitel ahih manin i nuntakna sungah Pasian sam in ah, Pasian mah i nuntakna sungah lianbelsak lehang, leitungah i kisapna dangte i nuntak nading lungkham om lo in ah Pasian in hong vak ding hi. Pasian in lam tampi hau lo ahih manin ah tuni in ah Pasian sangin ah, Pasian na phat ding sang, Pasian maipha na zon ding sang, Pasian tawh na holim ding sang, Pasian deih bangin na gamtat ding sangin ah, na ut bangin na gamtat leh bel ni khat ni teh na ut loh pen mun tung kha ding na hih manin tunin Pasian sam inla, Pasian kei hong zong mite in kei hong mu ding hi ci ahih manin, Pasian maipha na zon nop nak leh, Pasian maipha na zon nop nak leh, Pasian tawh na omkhop nop a, Pasian deih bangin nuntak nop a, Pasian mawhna panin ah Pasian ta, Pasian deih bangin kalsuan nuam ing i cihna, Pasian i zona i sapna leh Pasian in ah eite kisapna khempeuh leh eite i sapna hong dawng in ah i kisapna dangte zong hong piakthuah ding hi ci-in ah tuni in ah hih teng tawh kihanthawn hang ei mate, ahi na, i nakpi tak lungdam ei tua hi na, textual pai hang ei maw, tuni pen tawmcik khat, ei deuhdeuh ding a pai kha ahih manin ah, tampi tak gen khel om leh zong mate, kimaisak ni ahi zongin ah tuni in ah, Pasian gam leh a dikna koici bangin ah zong ding, koici bangin nungta ding cih tawh kisai genna khempeuh a za ngai mite, i sungah a kikhawm siasia mahte, nu le pa, u le naute zongin ah, aw leitung panin ah a za mimal kim khat ciat in ah Topa hoihna, Topa itna i tel semsemna i ngiat ta hen ci-in ah i teng tawh ka thu khup ngei, lungdam mahmah ei. Lungdam mahmah ei, khutbetna tawh buak ni. Amen, amen. Zang nop ei guai. Thupi ei, thupi ei. Pasian gam le dikna zon dan di, ahi zongin ah Pasian gam le dikna pilna sang, hauhna sangin ah zong masa zaw ni cihte zong eite kha an, hi ta leh a leitung Khristian nuntak khuasak zia di mahmah, kician taka sermon hanthotna hong pia i siapa tungah nakpi takin ah i lungdam hi. Ama i hanthotnate om mah bangin ah mimal kim khat ciat in nuntakna, i nuntakpih theihna, i zuizawh nangin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Ina, Michael, hun gelna khawng pulak nop khawng om vat hiam? Om kei ei. Aw, om nai kei a leh a hun zui-in kizasak to mai ni na, a tawpna lam hisak in ah, vei leh tawpna thugen dih dang teci pan nuam khawng dena hong lut man lo, lawm le gualte khawng lut khawm kha hia le? Om kei maw daw? Om lian kei. Thudang om vat lo hia le, tawpna lam a paisak ni na. Siapa, Sia Tuangpi mah in ah tawpna thukhupna lungdam kohna hong neisak leh cih tua amah a cial hi pah nin. Tu khit ciangin ah holim nuam te holim lai hi zongin ah mede ei a hun ngah zaw deuh ci ni, a hun ngah lo zong om kha thei dih te cihna tawh tawpna thungetna khat vai khat mansak phot limlim ni le. Lungdam ei le, siapa tungah tawpna thungetna hun a pia hi ni. Topa, nangman tunin na kammalte kikumkhawm thei dingin Topa, leitung mun tuamtuam panin na tate nong kaihkhawm manin na tungah lungdam kong ko hi. Hih sungah ka kikupkhiat uh na thute nangmah in ka genkhiat na kammal a nungta na kammalte nangmah in mun hong laksak inla, nangmah in Topa amaute nuntakna sungah a zam ngai mite lungtang kivawhsak in, ni khat ni ciangin a gah kigiat dingin amaute nuntakna sungah na kammalte khaici bangin na vawh ngiat ta in. Pa aw, lungdam ngei, tunin hih sungah hong kial mite maban lungkham sintawl mite lungnop tawldamna na piaksak in. Tua bek tham lo nasem mite nasepna lawhcin daupaina piaksak inla, nang na deih bangin a kalsuan tengsak in. Amaute lungkham lunglen hun ciang, cihmawh hun ciangin Topa, a lungkim hun ciangin amaute nuntakna sung ompih in, keimah in van kipua gim mi khempeuh ka kiang pan tawldamna kong pia ding hi na cih mah bangin, tunin na tate na maipha zongin komkhopna sung uah lungkham lunggim mite tungah nangma kiang pan pai lungdamna tawldamna teng piaksak ngiat ta in. A mabante uh na honsak inla, amaute kalsuanna peuh ah nangman na tonpih tawntung inla, amaute gamtat zia ding, tat zia ding lampite hong hilhsak ngiat ta in. Hih bangin ah Pasian thu gennate hangin mi tampi takin ni khat ni ciangin nangma hoihna a muhna le nangma hong minthangsak mi tampi in Jesu pumpa honpa a telna tengsak inla, hih Zoom maban nasepna khempeuh zong na ompih toto in. Kalsimin a neihnate uh ta le Topa, nangma thugen, nangma thuthu a gen mi tampite tawh kimkhawmsak inla, ni khat ni ciangin mi khat le nih bek i nuntakpih lo in ka minam ka Zomipih mi tampi takin nangma hoihna muh semsem na hong hisak inla, hih bangin a gel a vaihawmkhia na ta mimal kim khat ciat amaute beina supnate tungtawnin na hoihna na tawh na phungvuhsak ngiat ta in. Tua bek tham lo nangman tunin Topa, hih sungah hong kial mimal kim khat ciat dam lo mite in damna hong piaksak in, innkuanpihte ahi zongin aw lungkhamna tuamtuam a nei mite tungah lungnop tawldamna na piaksak in. Pilna kisamte, neih le lam kisamte hong piaksak in. Pa, nangmah in keimah in gun le kham ka hi, keimah in pilna ka hi na cih mah bangin Topa, amaute tungah nangma hoihna na piaksak inla, pilna, siamna, hauhnate hi ta leh Topa, damna bukim teng piaksak ngiat ta in. Pa, lungdam ngei, tunin zan tawntung ka omna mun ciatciat pawlkhatte ading sun in, pawlkhatte ading zan ahih manin ka hihna bangkim ciatciat vuah Topa Kha Siangtho nangman hong ompih toto zel a, nong makaih to zel a, maikal ah hih bangin ah nangma maipha zong khawm thei dingin ah nong kalsuanpih to nang ut in, Jesu min suangin ka hun neih khempeuh hi ta leh nong zawhpihsa khempeuh ah lungdam ko in thu kong ngen in Topa Pasian aw. Amen. Amen. Amen.